Washilizi, wangalizi watukufu wahe mbawa ya matangazo yahe radio télévision yahe le bavu la Dimani. Pvokaya oyo udjihundra harumwa wo mdji mtukufu wa Mtsangadju. Washilizi, wangalizi watukufu wahe ze mbawa za matangazo mbali na mbali pvokayao zo sharikiana pvamodja nasi djumwa uyeneza ze barnamaji zatru harumwa wo ulemengu kamili. Hama ndo wananyasi wahe radio yahe le siwa la mdji djengo la Ngazidja, nana ye mbawa ya matangazo ya RCM 13, ne mbawa ya matangazo ya Light FM, pvwatsina udiwaza ye mbawa ya matangazo ya Facebook FM, nana ye site nkuu ya Habari za Komori. Wakomori watukufu mdjihundrao pvondze, wadjihundrao hunu ndani, walio hule, walio karibu. Maislamu watukufu mdjihundrao harumwa ze ntsi na ntsi mbali na mbali. Ranyi mrudunga ye makati yanu, nana nyi mrudunga baada pvanu. Hanyu ntsi, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Usiku wa leo unu mfumne iwafikiyo tarehi 8 yaho mwezi wa Oktobru, mwaha 2024, ngaridjihundrao harumwa ye ledjera la Dimani, haswatan ndo harumwa wo mdji mtukufu wa Mtsangadju, hwendelea ho wandani hata uwaswili harumwa ledjera lahe Domba, uhondra harumwa ledjera lahe ye Mbadjini. Mahala ni pvokayao rika udja rimweneseni ze hazi pvanda mwana, hazi nyikubwa, hazi mashuhuru zahe le pare la lami. Pvokayao ndo lidhumaniwao, au ndo ladhumaniwa ne sirikali ya mheshimiwa Colonel Azali Assoumani Bwana Khair, watriye ye ndziya inu ya wangu harandzi Dimani, hwandisa harumwa wo mdji mtukufu wa Mtsangadju, hata hwendelea harumwa ledjera lahe Domba, uwaswili harumwa ledjera lahe Mbadjini, idjo uwaswili harumwa wo mdji mtukufu wa Fumbuni Ngome, nana wadjau, idjo uwaswili harumwa wo mdji mtukufu wa Nyumadzamvu Bara. Ukaya ndziya inu namna raunishiwa ze habari zinu, d'après informations rilo nazo, ye ndziya inu ngandisao randzi Mtsangadju, ha urenga pvala ila ya washili Dimani ya kaza, ha ukaya pvala ngapvo pare ya ala ya randzi Itsikudi na Kwambani harumwa ye washili, ya waswili harumwa ledjera la Dimani, ya rudia harumwa wo mdji mtukufu wa Mtsangadju, pvanu mlimani, pvanu fula undjia Mtsangadju, harumwa le fula undjia Mtsangadju. Apvenge ye ndziya inu baada ya trilwa ne ezi ya mheshimiwa Colonel Azali Assoumani, nana wadjau ye ezi ya mheshimiwa Docteur Hassan Hamadi, gouverneur mzamani wahe le siwa la mdji djengo la Ngazidja, harumwa ye wilaya yahahe, pvokao ikao ndo mwaha 2017, waswili mwaha 2018, ndapvo le pare la lami lala ya randzi Itsikudi harumwa ye washili nana Kwambani harumwa ye washili, ya waswili harumwa ledjera la Dimani, ya rudia harumwa wo mdji mtukufu wa Mtsangadju. Apvenge baada pare inu ya rudia Mtsangadju, e makati yanu ye sirikali ya mheshimiwa Famahatu Rais Al-Aqid Uthman Azali Bwana Khair, waono ye aula ya ukaya ye ndziya inu yala ya randzi Mtsangadju, waswili ho wandani, hata hwendelea ye Domba, waswili harumwa ye ledjera lahe Mbadjini, idjo rudia Nyumadzaha nana Fumbuni wa Mngu aipvendza. Ha ukaya ngapvo idjo ka urengwa randzi Nyumadzaha uheya ye Mbadjini ya djuyu, ngapvo yala randzi ye Hambuyu, waswili Mbadjini ya rudia Fumbuni, apvenge ye pvaho inu. Inu pvayo ngedjo urudia Fumbuni nde yangariye yala Mbadjini, yala Hambuyu waswili ye Mbadjini. Zinu zontsi bo Mngu aipvendza, zinu barnamaji rasmi zatrilwa ndziani ne sirikali ya Colonel Azali Assoumani, ha niaba mshindzi ya ubasa wa ye ntsi, pvanu no mwaha 2030. Na mengoni mwa ze faliki mshindzi zilo na imu wahe daula, ndo ukaya ye ntsi ya Komoro iyeneziwa mapare, ili ha usahilisha bo Mngu aipvendza wo mzunguliyo waho wakazi, ro wahe dola ya Komori, ro wadjeni waenshio pvanu ntsi dju, sha haina raiya uyenshi harumwa ye arudhu yahe Juzurul Kamar, yahundrane na usahilifu harumwa ye matembezi yahe, hulawa ne misafara yahe harumwa ye mikabala yontsi. Apvenge ye baada ye mhuu wahe daula yaona aula ya ukaya ye ntsi ya Komoro, ye masiwa ya Komoro yo mararu yaeneziwa mapare, ye masiwa yo mararu yazingiziwa mapare, zinu zontsi ngazifanyishihao e makati ya mwiso yanu. Apvenge ye ika shwabaha bo Mngu aipvendza, ezilera na zinu wizo, ye mbawa ya matangazo yanu ya hunu mdjini Mtsangadju, ridje harumwa ledjera linu, harumwa mkabala pvokayao ndo pvwaendesiwao, ndo pvwaendeleao ze hazi zinu, ridje rimweneseni ye namna ze hazi zendeleyao. Ne makati yanu ye hazi ya uhusu wo mtriyo le pare lala ya randzi Dimani, ya handisa randzi Mtsangadju hata uwaswili ye Mbadjini, ye hazi isa indjia ndziani. E makati yanu ze kweli zisa zipvenuha matsoni djadjandze. Harika iruwona raha na hwambiwa. E barnamaji yahe ya baone makati yanu ndo mpuo ye zipvandre, yaani nde ngarudjoamba, nde mapvale. Nde mapvale, hau rambe nde zisima, hau nde magali pvokayao, ne zipvandre za lami za ndria zabaki harimwa e ndzia inu, holiho e ndzia inu ngasina muda mwindji pvanu, kedjaka upvirilishiha nono ndro, itomole hama nani halisi halisi, yende na urende hakiya kiya, o wakazi wakaupvira harimwa e mikabala inu, wakauona utabifu wenda mno, apvenge makati yanu ye hazi yaho mtriyo le pare lahe e pare inu, isa indjia ndziani. Na lelo bo Mngu ahipvendza, e barnamaji rasmi ifanyishihao watukufu wandzani watru, ndo mwadjiwa ani ye le pare la lami, ye godro yaka pvanu, nge wadjiwao, nge pulwao, ne ze mashini zinu wamonao, ze mashini zinu. Wamonao, ye ze bulldozer izo, wamonao ze bulldozer izo namna zendesao kiya kiya, ye mbapvi za zipvandre za ndria zabaki harimwa le pare linu. Ili walibuwe like ha nafasi, lidjo udjuwa bo Mngu ahipvendza, wandru wakaze lami pvanu, ike pare la lami, lidjo ushinda bo Mngu ahipvendza, lidjibu ha undru e mahutadjio yaho wakazi, lienshi harimwa muhula mwindji kabisa kabisa pvokao mengoni mwa ze faliki mshindzi zilo ne mwa daula. Ngilazimu mapare ya lami yatrilwao harimwa e mikabala sha yadokana garantie, yadokana muhula mwindji, sha entswa pvili, hau mwaha wa pvili, hau maha mishashi, ye pare tsitsomenyeha, wandru warudi waredjei pvala wakaya. Sha nge lazimu bo Mngu ahipvendza, eze pare zidotrilwa ha namna ndjema, zekana garantie ndjema, zeshinda zedjibu ha undru e mahutadjio yaho wakazi. Ngamwonao namna le pare linu liwadjiwao, ezipvandre pvokayao, ne magali pvokayao, ndo andri haya baki pvanu. Almuradi, d'après informations rilo nizo makati yanu, ndo ukaya, ngapvwadjo ukaya shirika la mwando wadjo urenga ye hazi djo ulaya le pare lidjo andisa randzi Mtsangadju uwaswili harimwa o mdji mtukufu wa Bandamadji harimwa ye Domba. Wadjao ngapvwadjo ukaya janibu ya saya, yaani shirika la saya, hau wandru hazi wa saya ngwadjo urenga randzi ndo harimwa wo mkabala wahe Domba iho mdjini Bandamadji, hau waswili harimwa wo mdji wa Nyumadza hau waswili Fumbuni, bo Mngu ahipvendza wende watsanganye na ila ya Mbadjini, yala ya randzi ha Mbuyu hata uwaswili ye Mbadjini yarudia ho mdjini Fumbuni, mdji wa ezi wahe ledjera lahe Mbadjini. Almuradi makati yanu watukufu wandzani watru pvokao ndo mlionao, na nanyi mdjo rudunga bahada pvanu, ngasi harimwa ye zone ya hunu Mlimani, ngasi hunu Mlimani, hunu mdjini Mtsangadju, wandru ikao ngamdjuao mdji wa Mtsangadju, harimwa le fula undjia Mtsangadju, awe ka rila za Washili ngaridjao Dimani, ngaruhao Dimani, ngaruhao Mtsangadju rende ho wandani rende le Domba. Yapvo ngarudjo amba ndele fula uroha eka rila za Mtsangadju ngarirohao Mtsangadju ridje ho wandani. Lindele fula uroha Mtsangadju yu, olo mahala nikao ndo e pare yandisao ukaya undiho ila ya lami yala ya randzi Itsikudi na Kwambani, yandi hatrilwa mwaha 2017, mwaha 2018, yarudia, olo mahala nikao ndo yandisao yinu itrilwao makati yanu ne sirikali yinu. Apvenge, ngamwonao makati yanu ema bali ya djimagari, ngwashukuriyao, ngwahimidiyao, wahundru usahilifu, hauka makati yanu, ye magama, ye magali yaka harimwa mkabala unu, ngendao na urendwa daka ndaka, ye pare nge bulwa wa salama salimina, wandru ngwadjo pvira pvatsina tamba mushkila itsoka yontsi. Apvenge ye, ngaridjo uraraza ze kamera zahatru, ne ze mikro zahatru, rizikurubishe hosoni mwa wandru hazi pvokayao, ndo wanikiwa ye hazi ya husuyana no mpuo ye zipvandre za ndria zabaki harimwa ye pare yinu, yaani ndo watrase we pare yinu, waibuwe ike ha nafasi, idjo udjuwa uhelelewa ye lami, ili ikaye pare ndjema jadidi, idjo pvirilishiha nono ndro, ngaridjo watsengelea, wende waronese mbapvi ye namna wafanyao ze hazi zao. Ka ngarudjo ukaya ze hazi zinu bo Mngu ahipvendza, ngizona wandru hazi wendji, ngizona mabakiya mendji, ngizona janibu zindji, ngizona programu zindji. Apvenge ye, ngaridjo ndo mwonesana programu wa programu. E makati yanu e programu ya pvaha, yaani barnamaji rasmi ilo baone makati yanu, ndo Pulwa, yele pare la ndi halaka pvanu, la tomole hamanani. Wananyasi, ndjihundrao harumwa yele djera lahe Dimani makati yanu rifanyao hazi inu, ngaridjo mkurubiani, mronese ye namna ze hazi zahanyu zendeleyao. Eze hazi zindjia ndziani namnadje, eze hazi ngazifanyishihao namnadje, eze hazi ngizo na muhula wa maha mingapvi, eze hazi linu shirika ndalipvi ndalifanya makati yanu, eba ze hazi ngazendao namnadje, e makati yanu ngasi pvadzima ndasi na warumishi wanikiwa ye daraki yahusu wo mpvuo ye lami ya tomole hamanani harumwa e pare inu, ili wabuwe ndzia yake ha salama salimina, idjo djo trilwa ye lami ndjema, ye pare ndo ukaya pare ya numeni, idjo renouveléwa ndrondrondro, iredjee namna yakaya, idjo djo pvirilisha ndrondrondro. Naam, wananyasi, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Zingare micro kwezi. Handani le isimu yaho no mahala walawa kwezi. Yo Farantsa wala France, mdjini Fatima Diambati. Naam. Ukaya, sasa, sirija, usiku wa leo, djera nise hazi. Ikao ngedjo kama paka na sirikene muo, ni ware kwa mbavenze. Inshallah. Donc, ya wede ya sarija, randisa hunu harumwa mdji mtukufu wa Mtsangadju wa Dimani. Randisa Mtsangadju hwenda hata Baliya Madji la Dome. Naam. Inshallah. Nafikiri makaya, kwa upesa matso déjà mmono, ikao ndele pano, ikao ndele kazo pvala. Ili onisa karazi Mtsangadju hata Baliya Madji la Dome, e kwa mbavenze, inshallah. Inshallah. Ye hazi science yani, ukaya ngaronao ze mashini zizo djumwa utomowa lila pare la ndi hala tomole hamanani, ili mtsenyi pvwadjine. Ye, sasa zinu mzandisa randzi ndini, enga hina muda hindrini, ye randzi la pvapvi hata pvapvi, uti sasa mzifanya makati yanyu. Ok, ngamdjo kumbu pande question ya mwando. Question ya mwando, ikase namna inu ngarandisa randzi hunu Mtsangadju. Hama nde lina zirongowa hata omuyano Baliya Madji la Domba. Naam. Iyo nde contrat ya mwando, ifanyishiha yaka ngandisao ifanye mizi mfukare. Tayib. Ngetsaho pvanu ho hunu hata riwasuli Baliya Madji la Domba, hautia ila robe, ngenao takriban ya mizi mfukare basi. Ye pare ngedjo trilwa robe au goudron? Ye namna yo robe. Robe au? Inshallah. Tayib. Yapvo katsele wandro. Randzi nde ze hazi za mwando zinu, za ho mdjomo. Ye mbapvi za zipande zaka zabaki pvanu. Mbuwe nafasi yahe ndzia mdjo djuwa utria ye robe. Ngamwelewa ukaya hata ze ndrongoo zontsi pia, na unda ye ze kanalu mbapvi ze ndrongoo pia zila hazi za ladhimu zifanyishele hazi harumwa hifadhwi. Nganyina muhula wa mezi mfukare, hahwandisa randzi Mtsangadju yu, hata uwaswili Baliya Madji la Domba. Ondo upande wa ye hazi mwanyikiwa ni. Inshallah. Eli linu shirika hindrini, eli financé wa, wanu pvanu wa financé ndzia inu. Wa financé ndzia inu, wanu wambwa Banque Mondiale. Mondiale. Banque Mondiale ndo ele sanduku la mali la kilemengu. La kilemengu. Ye zaidi ya milioni ngapvi kanga wena? Upande uwo, ngodjo zidi sami mwana matra shida nidjuwe, ba habari ka tsoka yontsi. Wakutsudjuwa ka milioni au miliari au. Inshallah. Tayib, ngaritsole wandru wahusu le suala ndrondrondro, wadjo onesa uhusu ye ze gharama zarimiwa yele pare linu. Uhusu ye hazi yandisa Mtsangadju hata Baliya Madji. Ye randzi mhadja hunu, mlahidhu ndrongoo hindrini harumwa le bavu linu, ye wala wenye ziunga uka mdjoka, ngapvo ziunga zazingiza ye mapare yanu. Ngapvo makazi ya wandru. Ye mshindi, mwashirisho wenyi, washindi, wamwelewani, mshindi, mwelewana ndanyi nao, wadja wamshangiriani, wamnikane ruhusa, ye mwono wa Dimani, no wandru walo harumwa ye mabavu yanu, wamshangiriani hau nganyi hawanyi, ze ndrongoo zoje. Alhamdulillah, shukra, nashukuru Mwenyezi Mungu, rende riono ye chef du village, wa Mtsangadju wa Dimani, riono ne mera, alhamdulillah, shukra, samana wa twana, alhamdulillah, shukra, wakubali, zipvire, hau, hau ndro. Hau ndro kwa mbapvi. Tayib. Harumbo Mungu kwa mbapvi, ze ndrongoo zipvire ndro, insha Allah. Tayib. Upande wa wandru hazi, kamtsutadjia wandru hazi wahe le bavu wadja mwangalia kamono kanyi wadjeni. Mtsiona mndru wahe le bavu linu harumwa wandru hazi mdjihundra wa makati yanu fanya hazi inu. Kamtsutadjia wandru hazi au msa mkamilia. Aho ukerezo wananyasi kaho bla kasi mpandoni. Ukerezo wa wazee wendji, na wazee wendji. Na swandino djweni kwa wakazi wa Komori hasa tangu wa inshi harumwa mabavu yanu, ili wamhimilieni, wamtsineni shiuno, wamshangirieni, wambameni ndrondrondro, wambirileni ili mkamilishe hazi inu ka ntsi hazi ya hanyu hawanyi, ntsi faida ya hanyu wanyi she, sha nu faida yaho umma wa Komori, hasa tangu wa tukule bila harumwa ze ndzia zinu. Izo nadjuwa, shida niendjeze mbapvi niwambiye, ye walo mabahini hangu, wao wadjumwangu, tsidjohandza ye kwamba pvendze waye ke washindi, tsidjohandza dje rike pvadzima, ani, djandza rike pvwadzima ri sacrifier, rifanye hazi inu ye kwamba pvendze wa, insha Allah. Insha Allah. Ok, marahaba mendji. Marahaba mendji, haridjo doredjei masuala sa ihori djao kamgwa pvendze. Insha Allah. Apvenge wastamili fwandzani pvo kaya odo mdunga we matangazo yatru. Habeshele ya rimwambiana ukaya ngaridjimrao harimwa le djera la Dimani, hususwani harimwa wo mdji mtukufu wa Mtsangadju. Ngasi harimwa le fula uruha Mtsangadju eka mrwana Mtsangadju ngondo ho wandani. Mahala ni pvokaya warika udjari mweneseni ze hazi zahusu ye le pare litrilwao harimwa le bavu la Dimani. Wokao yandisa harimwa wo mdji mtukufu wa Mtsangadju hata waswili harimwa ye le djera la he Mbadjini. Yende yatsanganye ne pare yalaya randzi le djera la Hambuyu, waswili Mbadjini yarudi ya Fumbuni. Amma hama ye mna ikao ndo mwazienshi, ye mwananyasi ikao ndo yarongoa pvanu haonesa ukaya wanu wanikiwa ye barnamaji yahusu ye pare yalaya randzi Mtsangadju hata waswili Bandamadji, haukaya ngapvo janibu zindji, ngapvo barnamaji zindji djuka ufanyishiha, nga mabakiya mendji yadjuka ufanyishiha harimwa ye pare inu ya randzi Dimani hata Mbadjini. Sha wanu wadja leo, wasawanisa ziya zinu, wanu wanikiwe daraki ye pare yalaya randzi Mtsangadju hata waswili Bandamadji. Ngwaronesa ukaya ngwaona muda wa mezi mfukare. Holiho ndao, mezi mfukare ndo wadjo irumishiha pvanu harimwa ye hazi inu, randzi ndo mwando wa ezi hazi inu hata dje waswili wo mkamiliho wahazo. Ngaromba Mnyezi Mngu, Mnyezi Mngu yadjaanliye wadje wawaswili ha salama salimina wandru wazika ndo warumishihao harimwa le pare linu. Mnyezi Mngu yawanike ntsida, yawanike mvuyu, yawanike biswara, yawanike tartibu na biswara na murwa, washinde wakamilishe hazi inu ha salama salimina. Ngwawahentsi na mwanono waitimizi ha salama, rike na mo sontsi piya ka Mngu apvendze, ritsamiye ha sontsi, pvatsike mndru udjo ripvadingo, pvatsike mndru udjo ripoteya ka Mngu apvendze, sha rike hayi, rione ndziya inu, ripvire ha salama salimina. Hama ndi namna pvokayao, ndo ripvirao ye ndziya yala randzi Washili, ya waswili Dimani, yarudi ya Mtsangadju. Hauka randzi ndo mwaha 2018, ye pare yala ya randzi Washili, yarudi ya Dimani hunu mdjini Mtsangadju. Hata waswili pvanu rizambao, o wakazi wahe mabavu yanu, nano wapvirao harimwa mabavu yanu, wakati ndo wa Dimani, tsi ndo Washili bayi, tsi ndo wapvirihao harimwa le bavu linu, harimwa mabavu mayili yanu sha, ngapvo wakazi wendji wapvirihao hunu, yapvenge sontsi piya, ngasi harimwa usahilifu uka ye pare ngiyo ndjema, randzi ndo mdjo wahe yezi ya mheshimiwa Colonel Azali Assoumani. Nano wakati yakana yezi yahe le siwa la mdjengo la Ngazidja, mheshimiwa Docteur Hassani Hamadi, gouverneur mzamani wahe le siwa la mdjengo la Ngazidja, wadja uelewana ne sirikali ho moja, watriye pare yala randzi Washili, hata uwaswili harimwa le djera la Dimani, irudi ya hunu mdjini Mtsangadju, harimwa le fula uroha Mtsangadju. E makati yanu ye sirikali ya mheshimiwa Colonel Azali Assoumani, warudi waono aula ya ukaya, ye ndziya yala randzi Mtsangadju, yendeleya ye Domba, waswili hata ye Mbadjini, yarudi ya Nyumadzaha na Fumbuni, nge lazimu bo Mngu ahipvendza, ye pare inu itrilwa, ili wo mzunguliyo waho wakazi ukaye jadidi, ye Mkomori haina pvanu ikao ndo yadjihundrao, eka ngupviro harimwa le bavu linu, hawe mabavu yanu sha yapvire ha salama salimina. Ngaridjo uraraza ze kamera zahatru, rimweneseni le pano pvokayao, ndo lakaziwa pvanu la uonesa ze hazi ye namna pvokayao, ndo zifanyishihao. Nana ye entreprise au rambe société pvokayao, ndo wadhaminishiwa ye hazi inu, nana ze hazi mbali na mbali, no muda, no mahala zontsi piya, zila ndrongo zontsi piya, djoka hwendesa ye ndziya inu. Ngamwonao watukufu wandzani watru le pano tsa linu, ngaridjo ona. Na msome haina mdzima ndanyi ikao hahundre bahati, ngushindo hasome lugha yahe mnaswara, ngudjo soma ye namna ze ndrongo zandzihwa pvo piya. Ngarimwenesao ndrongoo ye namna ze ndrongo ziliyo, hauka kayiri uona raha na hwambiwa. Ngamzionao, tsa zinu zipvenu ha matso ndjadjandze. Le pano likaziwa pvanu ngasina muda mwindji pvanu, ili bo Mngu apvendza alinde lakaonesa ze hazi, no muda, ne mazirika, nana wadjau ze harama djoka ufanyishiha harimwa e hazi inu. Ngamwonao. Ngaridjo do soma mbapvi mbapvi ili o watso ushinda wakana upvenufu, sha wadwe ishiya warudunga harimwa ndziya za ushilizi. La Banque mondiale, Ministère de l'Aménagement du Territoire, de l'Urbanisme, chargé des Affaires foncières et Transports terrestres. Maître ouvrage, unité de gestion de projet, projet de relèvement pont Kenneth et de résilience. Ngamwonao. Maître d'ouvrage délégué. Uniconseil Afrique, chargé de la mission de suivi et contrôle des travaux. Ngamwonao. Entreprise, wandru wanikiwe hazi inu. China Geo Engineering samahani, Corporation. China Geo Engineering. Intitulé Travaux de réhabilitation de la route RN2, RN3, tronçon Mtsangadjuu, Bandamadji, linéaire de 7 kilomètres. Ngamwonao pvanu pvwakandza riwaswili. Pvanu pvwakandza riwaswili haku hakuyu. Ngamwonao yapvo. Nde ndziya la randzi Mtsangadjuu hata waswili Bandamadji. Wala wazonesa pvala nde hazi waifanyao. Haya, ngapvatsi zo tsena zilo pvontsi. Contrat numéro 1. Samahani, contrat numéro 24013. Ngamwonao madjagala yontsi pia. Montant du contrat, ngamwonao. Ngamwonao. Ye délai yahe hazi, mezi mfukare. Yala randzi Mtsangadjuu waswili Bandamadji. Ngamwonao. Zo ndo zilo muhimu randzo rizirenge. Nde date yaho mwandiso ze hazi. Randzi ndo le 29 juillet 2024. Ziya zinu zindjia ndziani. Yapvo ngapvo wana hazi wakaufanyishiha randzi pvala waswili pvanu. Ngapvo wo muda waho mkamilisho ze hazi. Ikaziwa ka nde tarehi 28 ya février mwaha 2025. Le 28 février 2025, ndo mhatimisho kabisa ze ndziya zinu. Ye ndziya inu yala randzi Mtsangadjuu hata waswili Bandamadji harumwa Idomba. Yapvo bo mngwaipvendza, wo muda waho mwandiso ye hazi kirasmi, nde tarehi 29 ya juillet mwaha 2024, hata uwaswili, wo mwiso wahe hazi inu nde tarehi 28 ya février mwaha 2025. Ngaredjeyi iyo ndro. Ye ndziya inu iharimiwa nele sanduku la mali la kilemengu, yaani nde Banque Mondiale. Ha msharikiano pvamodja ne wizara yahe le tengezo nele bundo la huyontsi. Ngamwonao, le shirika wafanyao ye hazi inu uhambwa China Geo Engineering Corporation. Sho shi Shinwa bo mngwaipvendza. Katsisomo nayi ngamdjo nilekeza, katsisomo nayi shi Shinwa isho. Ba ndjapvira shini. Ngamwonao kwezi. Wo muhimu rikandza relewe ya ukaya ye hazi inu. Baada iharimiwao ne ye Banque Mondiale, sha ye ndziya inu ngandisao randzi Mtsangadjuu hata waswili hwenda Madji. Ngiyo na muda wa mezi mfukare. Yeze métrage zahe ndziya inu, ngizo na 7 kilomètres. Yeze mali zaharimiwa, ye mali, ndziya inu ngamzionao, ngamdjo nisomeya zo namna zandziwa pvo tsaizo. Tsaizo, zo ndeze mali zaharimiwa ye ndziya iyo. Apvenge watukufu wandzani watru, ritsipve male male. Nyi wandru pvoka mriparisa ndziyani, ritsoka ndzara mweneseni ya ukaya ezilera zinu izo ngaridjihundrao harumwa wo mdji mtukufu wa Mtsangadjuu mahala nikao rika udjari mweneseni ze hazi za ho mtrilwa le pare, lala ya randzi Dimani waswili ye Domba hata waswili Mbadjini. Ngamwonao, ye pare ndjema yinu, inda ila yatrilwa mwaha 2017, mwaha 2018. Kawerenge maha mili, harumwa ye wilaya ya Docteur Hassan Hamadi, gouverneur mzamani wa le siwa la Ngazidja, nana ye yezi ya mheshimiwa Colonel Azali Assoumani Kaonga harumwa yezi makadiri zambao yanu. Pare yinu randzi Itsinkudi na Kwambani nge pvirilishiha ndrondrondro pvanu rizambao, hata irudi ya Mtsangadjuu. Apvenge randzi pvanu. Randzi pvanu. Randzi pvanu pare ketsu pvirilishiha ndro, ye daula wa unu aula itrilwa. Na ile baki la mwando ngalidjwandisa randzi Mtsangadjuu hata uwaswili Bandamadji. Ngapvadjoka wapvili tsena, wadjo urenga randzi Bandamadji hata uwaswili nyuma dza hausi ha Fumbuni wadjau. Apvenge zinu zontsi pia, zinu mengoni mwa ze faliki za imu wahe daula lonizo, za utumaini bo Mngu ahipvendza ye ntsi basa uhe pvanu mwaha 2030. Apvenge, Ngarikaza ukifu yapvo ili ritsipve malemale. Ngaromba Mwenyezi Mungu, Mungu adjaaliye ndziya inu iwaswili ha salama salimina. Rikena mosontsi, ripvire pvatsina tamba tabu. Riamini ya ukaya mengoni mweze mbinga za ubasa wa entsi ndeka eze ndziya ngizo ndjema. Ngapvo mbiriliho mwema harumwa emikabala yontsi. Hauka walo na ze maadili, wandzao ndo mozungani, wende walime, wandzao wafaye transport ye matembezi, ontsi pia ina ndrongo itsoka yontsi, haina pvanu mndru wandzo andjiye, eka mndru ahundru ndziya ndjema ngupviro, iyo mengoni mweze mbinga za ubasa wa entsi. Yo nde mana ikao ngarishukuriya ze jitihadi zatrilwa ndziyani, ze anzima zatrilwa ndziyani mhuu wahe daula, Colonel Azali Assoumani. Be nge ngapvo wadjo rilapviza, ka déjà ngarionao ze message neze commentaire. Ngapvo warandzisha wa privé, ngapvo wa commenter pvanu, harumwa ye direct yatru inu. Ya ukaya, ngaritsingo swifu, ngaritsingo swifu, ngaritsingo swifu, bwana Issa Azali ndo nezi ya ila. Zinde ze ndjema, ngamtimizi nte mna ngubu, kabla ndjaka tsirenge ye linyi. Nambo wa Komori ya ukaya, rwalo pvondze londani, pvanu e radio yahe le bavu la Dimani. Idjihundra hunu mdjini Mtsengadjuyu, inu tsi radio ya janibu. Inu tsi média ya janibu fulani, ntsi ya opposition, wala ntsi ya ezi. Wala ntsi média ukarudwa amba mbi bahi, au ndjema bahi, la. Ezidjo fanyishiha ndjema, ngaridjo hima rizambe, rizishukuriye, rizunge mhono, riziremele kotsi, riziaidi. Dja zinu, zinu ndjema. E maha mingapvi wakazi wapvira harumwa ze ndziya zinu. Ro wananyasi walo Domba, ro wananyasi walo Mbadjini, wandzo wadje hunu. Nasi wa Dimani, ne mabavu tsuka ntsu wandzo wapvire ndziya inu hata waswili wo Wandani, waswili Domba, waswili hata Mbadjini. Utabifu wenda mno ngarwenshiyo, haina usiku usha. Lelo apvo radja rahundra ne neema inu. Ye sirikali, waona ka, ngwatriyawo ndziya inu. Na ushukuriya makungumanyo mbali na mbali ya kilemengu wa financer wo ye hazi inu. Hama ndo wananyasi wahe Banque Mondiale. Kungumanyo kuu, sanduku kuu la mali la kilemengu. Yapvo la budda rizishukuriye, riziremele kotsi, riziaidi, riziunge mhono. Ye zembi zifanyisha harumwa le bavu, hau harumwa yentsi, haki rizambe, be nge ngapvo wandru wadjo do babuha. Be nge ngapvo wandru wadjo do hausiu. Be nge ngapvo wandru wadjo do pvwano ehantsi no pvwano pveha. Be nge ngapvo wandru wadjo do zimba. Yo, tsi mba feri. Sha ngaridjo hamba haina mbi zidjo ka harumwa le bavu. Nana harumwa yentsi. Abe nge rikandza rano sokaya. Karina udjuwa zembi, ridozi zima, ani ridozi dziha, ridozi amiza. Eze ndjema ngaridjo zamba, zembi ngaridjo amba katsi djau, ronese utukivu watru, rizilani, rizilayumu, zibadilihe. Abe ngeye, zamba kazisa zamba ngizo. Zamba kazisa zamba ngizo, shauri hodu wakati. Mdjo rikalisha radhi rikaze kifu yapvo watukufu wandzani watru. Ngaridjo onana ze ntsihu zidjao eka Mngu apvendze. Sha ritsoko handza ridje ronese mbapvi ye ndziya inu. Ukaya, zila zadwambisha ukaya pare yala randzi Dimani waswili ye Domba hata hondre Mbadjini. Isa ngetrilwa apvo Mngu apvendze. Abe ngeye ze djamaa no wandzani. Pia salam. Mka pvamodja na nyina journaliste Mze Abudu. Mrumishi wahe mba wa matangazo yahe radio ya Mtsengadjuu. Mdjumbe habari wahe mba wa matangazo yahe lesiwa la mdjidjengo la Ngazidja. Hauka mi correspondant wa radio Ngazidja. Ha daraja ya Washili Dimani mi nde correspondant wahe radio ya Ngazidja harumwa le djira la Dimani, Washili. Onana ye mba wa matangazo ya RCM 13. Mi nde mdjumbe habari wahao tsena harumwa le bavu linu. Yapvo ika aha kuridje pvanu, ridje djeri, rifaye utsasa habari ronese o wakazi wahe midji ne masiwa, ho djimlifu, ya ukaya ye ndziya yala randzi Mtsengadjuu waswili ye Domba, waswili hata Mbadjini sa indji ya ndziyani. Na ushukuriya inu ripvirao, bari rizamba uka inu itrilwa harumwa ezi inu. Ka mengoni mwa ze ndziya raisi Azali azitriya harumwa le siwa la Ngazidja, nde ndziya yala randzi Washili udja Dimani, pvamodja na gouverneur Hassan Hamadi wa Mngu mrika wa kade naye. Be nge ngapvo wandru wandzo wambe ka, kataka, yetsi nde itriya. Sha izo ndrabo. Ye ndziya inu ripvirao inu, inu itrilwa ni gouverneur Hassan Hamadi na colonel Azali Assoumani. Wakati wahe ezi ya gouverneur Hassan Hamadi. Iharimiwa ne Union Européenne. Ndo mwodja wa eze ntsi za Ulaya, ndo aharimiye ndziya inu. Yala randzi Itsinkudi na Kwambani hata waswili Mtsengadjuu. Kawo itrilwa goudron, intsi robin inu goudron. Yo goudron ipara yo sha tsi robin. Ele shirika waka utrendzi ya inu, ndele shirika la Bushini. Lambwao Sogea Satom. Lo shirika la Bushini waka utrendzi ya inu. Apvenge hata paka ndapvo, ze djamaa no wandzani pia salam. Ahsantu ila liqa. Marhaba.